elastic band sideways for snug fit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the passenger briefing card. Kapag view yan, dito ka din siya. Natin against the light. Dito siya against the light. Lagi tayo sa Hawaii. Tawa mo tayo. Thailand. Pwede ka rin sa Captain Florentino and first Officer Kidato is together with your cabin team for this flight. Thank you for making Cebu Pacific your alliance choice. May seatbelt sa Jod. Klase kay ka, Besh. Busy po ko sige kang sa hello, si Mo. Para lang. Wala mo, dahil minalag. Para lang. Nag-uong kay Besh. Payong na doon niya, Besh. No, beautiful. Ayaw sabi, wala pa may signal. Signal naman sila. First timer, mga first timer, nalingang, pizza lang. What happened to you, dear? Pizza man. Oh. Makita na ko kung balay. Nasa dapit akong balay. Gago. Kita niyo yung balay diha? Hapit na gamay na lang. Swimming pool man to nato. Tabangin ako ikaw ba dito ba? Clouds manggutan. Kita at least ano siya. Ito po, ito ka lang nasa ito na. Ito pa, ano ito bigo. Hey Cebu, hey Cebu, Cebu. Okay, here we go. Baba na kami. Sabi pa nga na ito. Ay, nag-fog. So you fogs. Ay. Ang kurong gayaw. Kapag view yan, dito ka din siya. Natin against the light. Dito siya against the light. Lagi tayo sa Hawaii. Tawa mo tayo. Thailand. Yan sa'y feeling ni mo. Ulingon. Gago. Kasi gito nagpara, no? Para? Dili man gani Ferris wheel, no? Para call. Officer Aquatic, Captain Florentino and first Officer Kidato is together with your cabin team for this flight. Thank you for making Cebu Pacific your alliance choice. May seatbelt sa Jod. Nasa daw ko? 19. 19. Ano din Marcelo? Dede, long ka na din. Hi! Hello! Yan ang natulog gini na ba? Kala ko nito layaw. Gani. Grabe si Rodel, way hayag magkaaki. Way hayag magkalusot sa bintana. Hindi nga tanaw. Pati nga SM, no? Sabi mo, higiting office na. Gapo na sila kaya kanang sige kaya inquired gani paspas kaya
sa mga inquire po ng mga ticketing office. Parang mga tiktik. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, speaking fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Tingnan na sa Cebu o sa kuan mo tao, Davao. Dumi po to na. Ang mga diri. Kunan sa marahan pag gano'n. Pawag ko ka na tao ko diri. Tayo lagi ni mama ba? Kulot ko ng buhok. Kulot ko ng bulbul. Ang bulbul dito, tinuod na day. Naasip po siya nga man magputi. Tutudaghan po siya itong. Hindi ka itong tiguan nga ang yatiman sa kung mama yung kulutik ba? Puti din yung bawang. Pati yung dili kilay. Kung yung tumurog katsila o murag may gamay yung bangas-bangas. Hindi naman na. Kaya iyahat. Ano yung dagang itong? Ngayon, nagputi-puti. Buwan na kayo pa tayo. Saman, siguro, badi, badi. Oo, budget. Nya, ang saman, entrego at so. naman din ang gitarahan. Ay, dapat piliin na ba? Nakakita lagi ka na Del. Mura sa akong inahan. Guwapo, guwapo na. Ilato ka, okay, kantahan na to si Lula. Para pag gusto naman yung baga, kompleto na. Gaya nag-lipstick ka rin? Ito, kino, mulakaw ko. Kilay din. Ano? Di ba may kamao mong kilay lang? Ay, saan na pag-kilay? Di ba may kabalong drawing? Ito, ano, kukilay. Subo. Mabago kang kilay niya. Yung kilay na ako, ano, hasta bulbul. Ano sa mabulbol? Hasta bulbul na ako ba, nakuha na, Ang tanggal? Nuro? na, wala ko. Anak ko rapon. Napay na bilin. Uban mo ba ng bulbol ah? Mga uban mo na lang. Ya, di, Itong gyapon. ito mga ko. Kalay na tingin na ako karon. Ay, pindot gyapon na ito na oy. Kaliwat singir man. Oo, laman. Asa ba na sila naliwat sa imo man? Ano nakapirme mas katawa. Ano lagi siya ko ako kung mga anak. Dapat daw degree. Ano naman dumi mamuyo. Ako rin ko din eh, nangito dito. Hinumdumi naman niya dagang tapok tatanan. Malingaw ka. Sunod na po tapok mapunta. Balik ko na yami. Kumaw na sa baby ko on. Balik alam ng andang. Ligo sa ta. Ni kita nining karang. Ano, pakiryo. Ano diha dai? Amore makalubog din ha. Ako jaloy. Ako na. Ako ba ako? Anak to, ano anak to. Ano man to? Ano di kaya ni kuyo? Hindi ko lang di ni baha. Kani kaya na may mga ano ba yan? Ano ba?
Ay, mabara man eh. Lakaw ah. Nga. Uy. Ay, naitao oh. Hukas-hukasan na nila oh. Hukasad mo. Puta na pa yung nagligid yung bag. Dead end the food na ilan ang kulba. Sorry jud kayo na doso jud kayo. Sorry jud. Ah, okay. Ay, very good. Abi na ko dito. Murag diri na kay nagasoso ng dapit. Pwede pa na maoy taka lang ka patakatunga. Nagasoso na. O pakatunga oy. So pakatunga taga diri day ka. Di oy wa ko kabalo. Ilang dool ba yan? Dere kay punter pa nun eh. Dool ah. Another part. Nakapamagdurian.
Mega Drive. Tama po buga na ni Bob. Gunit lang. Mabilin pala ka niya. Ay, oo, katoy. Adlo kay toy. Ginakatanakaan. Tingin pa naman gid ni. Magputol-putol. Dapat siminto. Kaya na nag-vlog. Managin ni or sabi na dyan ka. Di pa, oy. Ay, sige, raga-raga train. Di po. Mga vlog, o. Dati. Kana ba na? Di pa, oy. Taka lang. Jud naman ko naman puntahan niya. Lang laog pageta. Ito pa ning pizzahan nato man. Hapit na. Long basig mabalhin ka dito sa front seat long. Dali. Basig magkambyo na sila ng driver pakay doon at dikit pa kay sa kawan. Sige ko na siya. Oy nadusoy kita. Ay na Jared bantings na. Bantings na yun siya. Ay, sa lihok. Yan na lang kung doon. Padulong yapon ka doon sa kawa. Uy, wala. Kaya ko kabaluasa ha. No? Ha? Oo, sa mga sinter. Nilalagit tayo. Pulsa kay... Sa tigingan kang... Pilya mo tayo. Pilya. Nga pistahan ugma. Ay, pilya. Mauna ni. Doon lang man daw. Terus papa, pa. Uy ka. Pa, mo doon sa inyo hang layo. Di, para. Digaya na mo, oy. Kay gino. Yung mapandol dito ba? Lagi tanggi ko anan, tukaran. Huwag na ako ganyan ako, maawaw ko. Initan kakapalit ka ana sa karinderya. Litson, dalahan ka. Sus kalami ang litson sa Cebu. Kung maura yung ulion, di ba? Very correct. Absolutely correct si Bishop. Sa Diyot ang usa kabulanon, kung muuli siya kay mamista, kinahanglan muuli ang bulanon, mapista Diyot. Buti pasabot mo pista, mukaot taman-taman, maglingaw-lingaw, o musimba. Maulit pista. Ha? Okay. Ikaduha. Kini. Kasi mo kapuol o tinuod ni ninyo karon ha. Ang inyo lang, nga katunin ninyo. Okay? Pangantaw man sa obispo, niyo siya. Usa jud sa dili maayo nga atong i-practice kung magpista ta. Kaya naapa ko na yung mga bulanon na magpista
Yan ilang ipista, inutang. No? Di ako, namunta na ko follow up ni Bishop. What's wrong with that? No? Kung sabi sa joke, anak Bishop? Yun siya. Sa'yo po na, friend. Nga naman, kay upagpista kag inutang, may problema o nga kay kisaligan nga ibayad. Kanang sure jud ka nga makabayad ka ba? Maapas nimo. Ang problema mo gudana, ug kalahala kag pangutang, unya ini panguli sa imong mga bisita nga kusog na kaayo, no? Nalalipo nagkahubog. Ikaw rin sa'yo mahimilin kaugma, ikaw rin naghijupong. Hindi mo dapat hijupong itong lista. Nasaktan ninyo ang punto? Insakto ba yan? No? Kaya magparuning nun ta, kita'y nangilag sa itong kaugalingon. Tiya pagkatiam-tiam sa kalabi ng imong mamistahay, yawa si kay Bob, inutang din mo na, ano? Sabi na mabutangan mo ng minun siya, hinay-hinayag ka o kay inutang na. Di man na ito mahimo na. Di man na ito na mahimo mo nang iyo si Bishop. Di rin dyan maayos sa usa ka banay. Kung magpaaronin yun sa pista, unya, ang iyang gigasto, magkonsumisyon siya. Para na ko, maupot, isakto dyan. Kaya kung tatay sa una, no? 80, buhi pa ito kung tatay, 80 plus naman. Di mo dyan tumusugot o di mo magpista. Bisan pag magkalisod-lisod, di utang. Ako, pagkabutan ako, ako dyan ina na kung tatay, wala yung danatay. Kaya iya mga muna, masuko ang biruhin. Ako ina, imposible masuko ang biruhin. Magkautang-utang ka. Sa matagpo, taglikay-likay, na itong utangan, dito kay, we experience this. Ato din kasinatian. Mga mo din kasinatian sa bahay. Naganda mong maningil, mong magpista. Kaya ato magkain mga trabaho dyan mo, managat ra. Karos na pa man mo, paak ng isda ng imong paon. Dito? So, I really corrected my father. Pero mo na, kung tatay sa dito, mahimo daw kinahanglan, magpahinungod ka. O, yung problema nang magpahinungod ka. Pero dili mo abot sa punto makita na yung magkalisod-lisod. Hopefully, masabtan ninyo ni Dapita. Yes. Kay, para na po, isakto doon si Bishop kanin. So, parang nita, nautang naman din na karoon. Paradyo na lang na, utang. Naman na. Pero at least, makakapon ta ba? Kaya gusto magkaayo o magpadayon tala dili maayo. Lisod kayo, kung magpadayon tala dili maayo. Pero wali problema sa daghang mga kwarta ha. Katungay mga kwarta nakaanda ba kayo, pagkaon mo taman-taman. Kaya dako ni siyang grasya. Ha? Pero dako ni siyang disgrasya o mauna. No? Dito? So, I really salute to the idea of the bishop. Maayos dyan iyang una-una. Pero ba, dapat pangilad dyan po ng ato no? Gawas lagi, ugaan dyan kayo disarikan. No? Wata magproblema, anak. Huwag pong moingon ninyo.
payong. Gidagan ta na ninyo. Wala may payong. Mura tong down saging. Taga Bohol, oh, taga Bohol. Kinsa man? Oh, nangita na kasi po maguyab na wa kabalik. Asa man sila di ay? Amo tay gipangit intama ka niya lumayo. Paan? Pangita. Sa amo ha? Ya saan sa Basikulan. Taga dito dito pa dire. Ito na si Bugo. Giagikan dito padong dire. Oh, kana naggabi ba ko diha sa kuan, naglingkod pumunta diha sa kuan nang ga nanganta.